Owu, yini mali. Mtyholi otyeshelisa abantu endleleni, mtyholi olahlekisa abantu engqondweni, tshaba olutshabalalisa lukhalisa iintsapho lonwabisa iintshaba, mchithi wamabandla, mmanyanisi wezikrelemnqa, mkhohlakalisi wabalungileyo, mngcatshisi wabathembekileyo, ntondini engazange yamkele kwasezibhalweni ezingcwele. Owu, yini imali? Owu, yini imali? Ukugxothile ukothuka, umntu akanantloni zokubulala umntu azalwa naye, ndibala izihlobo nezalamane, umkhombo ubhembesile, abantwana baxhelekile, iintliziyo zophukile, ukrunekile, utata kaloku umxhaxhile mama, gqiba ungcwaba phantsi kwetafile, ekwamtyhola ngokumtyela imali. Owu, yini imali? Owu, yini imali? Utshintsha uthando walenza umsebenzi, oodadethu abasenalo uthando bathanda imali, ongenamali akathandi ukhatywa ngawomane, bade bazibophelele emtshatweni namadoda abangawathandiyo kuba loo ndoda iliphethe lonke iqhosha elingenantunja. Sele bengcuthekiswa kulo mtshato baleqe ukuphuma kuba kaloku le mali sisigulo esenze oodadethu bangaluboni ulonwabo ngaphandle kwayo. Owu, yini imali? Owu, yini imali? Uyigxothile laa nto yantlandlolo yokuhlonela.